Wéi virdrun ugekënnegt, kritt elo den Här Kartheiser d'Wuert fir den Dépôt vun enger Motioun. Et geet an dëser Motioun ëm déi aktuell Debatt fir de Referendum virzebereeden. D'Chamber mécht dat eigentlech ganz exemplaresch, well mir jo an eisen Table ronde an um Chamber TV derfir suergen, datt déi zweet Standpunkter vertruede sinn, de Jo an den Nee. An ech mengen, mir sinn och eis all eens heibannen, datt mer sollte probéieren, an der Referendumscampagne ëmmer déi zwee Standpunkter gläichberechtegt zur Sprooch kommen ze loossen. Leider ass et esou, datt a verschiddene Gemengen oder och Schoulen, mee virun allem a Gemengen, dee Standpunkt net ëmmer respektéiert gëtt. Ech menge mir kënnen nëmme begréissen, datt et Gemenge gëtt, déi Informatiounsseancë maachen, fir hire Bierger z'erlaben, sech besser z'informéieren. Mee leider muss mer feststellen, dat heiansdo nëmmen eng Säit invitéiert gëtt. Dat wor zum Beispill gëschter Owend zu Betzder de Fall an haut den Owend zu Stroossen. A mir denken awer, dat mer sollten d'Regierung invitéieren, fir en Appell un d'Gemengen ze riichten, dat dat ëmmer soll gläichberechtegt, équitabel sinn, esou wéi et sech an enger Demokratie gehéiert. An deem Sënn hu mir eng Motioun verfaasst, déi ech Iech heimadder däerf iwwerreechen, Här President.